Es un trabajo en conjunto de varias instituciones que aunadas con la Intendencia del municipio tratamos de mantener este evento, de sacarlo adelante y de que la gente disfrute, que ese es el principal objetivo. Si bien el cometido principal es autos clásicos, es un paseo familiar, es un paseo que agrupa a todas las edades y en el que puede disfrutar toda la familia, pasarla bien en un ambiente sumamente tranquilo, con mucho respeto. Bueno, nosotros realizamos una preinscripción que superó ampliamente los 100 inscriptos dentro de autos, ¿verdad? Y bueno, y las motos, nosotros más o menos nos manejamos en un número que ayer, en el día de ayer, fueron y vinieron más de 300 motos. Bueno, lo que hemos estado evaluando también con el público, que es justamente para conocer sus opiniones, ¿no? Y el desafío del nuevo lugar y bueno, y cómo han visto esto, sí nos cuentan que ha habido un movimiento, sobre todo más cuidado en el sentido de que estamos en un lugar que el que se acerca es para disfrutar. Se han sumado las motos, se han sumado los motorhome. Y es una movida que tiene mucho de cultural también por la pasión de los autos clásicos, pero es una excusa perfecta para venir en la mitad de febrero a visitar La Paloma. Y este evento ya va tomando un volumen muy interesante, así que la gente se ha arrimado con muchos autos y muchos vehículos para mostrar. Que los dueños también son apasionados, ¿no? De cuando vienen a mostrar su vehículo. Es un vehículo que seguramente hace muchos años que lo están trabajando para dejarlo en un punto que sea lindo de apreciar, en la parte mecánica, en la parte estética, en la puesta en escena de ese vehículo. Entonces, bueno, encontrarse con esos clásicos para la gente que los conoció de repente cuando el modelo salió, o que tuvo uno parecido, o que tuvo un amigo, y se genera una conversación muy linda en este ambiente que permite estar todo el día recorriendo distintos vehículos, hablando de su historia y compartiendo con la gente que viene, ¿verdad?